Yesu azotwara bazosanga bari maso. Dukwiye kuba maso kugira ngo Yesu azoza asanga turi maso. Tube maso turindira ukugaruka kwiwe. Tube maso mu buryo bw'imwemo, nidusinzire kugira Yesu niyaza azosange turi maso. Harahiriwe abo bashumba, abo shebuja azoza agasanga bari maso. Yesu yaciye avuga ngo ndababwira ukuri, azokenyera abicarike aze abagaburire. Haleluya. Imana idushobotse. Kuba kazuyazi Imana yarabivuze ko mu byahishuriwe Yohana. Kuba kazuyazi ibintu bitakonje bitabize, ibintu bidakanye bidashushe, bitagira aho bihagaze, nivyantaho magaze nyene biragahera mu izina rya Yesu. Usomye ha mu byahishuriwe Yohana 3 umurongo wa 15 gushika ku 18. Ndazi ibikorwa vyawe yuko udakonje kandi ntubire, icompa ugakonja cyangwa ukabira. Nuko rero kura kazuyazi udakonje ntubire, ngira ndakudahwe kuko uvuga uti ndumukire. Umuntu yiyemera atazi ko yapfuye. Ndumukire, ndatunze kandi ntacyo nkenye. Ntumenye yuko ari wewe mutindi wafutanye, uri umworo, uri impumyi, ugenda menya. Ndakugira inama ungure kwizahabu yakuwe kw'inkamba n'umuriro, ubone kuba umutunzi. Ungure ko n'impuzu zera, ubone kwambara isoni z'ubwambure bwawe nizigaragare. Kandi ungure ko umuti wo gusiga ku maso, ubone gukanguka, ubone guhumuka. Abantu bakazuyazi batera iseseme Imana. Abantu badakonje batabirimwo ivy'imwemo, babirimwo batabirimwo, batera iseseme Imana. Ico mugahitamwo kimwe ukabibamwo nyakubibamwo, ku ahandi ho uhora hazokudahwa. Aba yavuze ngo bavuga ngo ndumukire, ndatunze, jewe ndasenga, jewe ijambo ndafise. Bavuga kwiga ugasanga ntiyiga ngo byose arabizi. Bavuga gusenga, ni wanje ndasenga, niyo ndije nyene ndasenga, ugasanga nyene avuga ko abishoboye, ibintu byose abizi. Yaciye avuga Yohana ngo numenye ko ari we mutindi wafutanye, uri umworo, uri impumyi, ugenda menya. Ngo icompa ngukemera inama yanje, ukaza ukangura kwizahabu yakuwe kw'inkamba, ukabona kuba umutunzi wo mu buryo bw'imwemu, ukabona gutunga ijambo ry'ukuri, ukabona gutunga ubushobozi bwa mwemu yera, amavuta ya mwemu yera. Haleluya.